Hi guys, welcome to my vlog. Ini onek din por ang vlog khai tongo. Ini jeng naikrani lado khai chalai noko no sanamai. Ang khato rangya ko bok kereng. Ini nang naikran lado khai chalai nya. Kanye. Ko nakran pajak. Naikran pai lejak. Jeng tini naikran lado khai mane nong na phunoi tong nai. Pulian ni simi pai thak jora nai tong di. Ingke jeng direct recipe nai yang thalai chenai. Naikra rok pailejak iko mokhe naikra mokhe Qurani dah nai ba Actually Marathi ni dabothi. oh hasina ma Marathi dalam 350 টাকা. oh hangga sanga bang tabuk naikra koro goi tongo da Ganesh naikra koro na kereng bokhe hangga naikra koro bai kheke jeng tam khe naikra la dokhanya nong na phunuk senaya puro direct mau kata bok naikra rok korok baik ya kan naikra bai cini naikra bai cini tawa yok nai thogrona da thogriya bu yok nai tabo goro naikra bai cini rekhana naikra bai cini re yok jongo yok bai paikhe sang khaine Dolmai. dolkhan sa khatana ঠিক আছে sangai jongo bo ado yang ke gora poti sangai jongo yang ke lado naikra lado chol chongo tini hok sinai tao khát đôi chồng bách khá đôi chồng này khá yang kaya gue iko lado tes kanya yang tabo memang kotok dah kena ngosok kanya dan ML tunggu ML. Jatuh. Cuma dia ML. Bala kan thoka